Good morning. Nananarinsing di unay kaiday ang kasing-kasing ng gamot. Nananarinsing di unay kaiday ang kasing-kasing ang lalaki sugad-sugad hilagitway gagabot ngani ay malaway-laway papanangit ko tanong nga tabako. Magandang morning oras, Eastern Samar, at nandito na naman tayo sa pantalan ng oras. Nako, ang dami na namang mga kupras, ulukad. Ati mapasyada na kita didi. Kita o naton mga magrasa nga karanon didi ha pantalan. Medyo mamingaw pa yan na kay gutay pala ana adi nga nagkaabot nga buti ti kang panalogon. Nga na din naman liwat na marasa nga waffle ni pagay mahaon na ini. Adi kung karinig mo magkape, adi diyan mga kapihan di diha pantalan nga di liwat aton mga karanon, adi yan kinahidlawan kuno, adi yan minoron, adi liwat ang salukara, adi maya daliwat di puto nga na bibingka. Ano pa ba natin? Didihan kaluyo adi na maliwat ang hopi ang atikang haong pin out tikang palangayan niya sa orong. Pero baga kuno hiya hindi to haong pin o binundo nga luto hin hopya. Adi na maliwat an bibingka putungan ang signature nga karanon didiha oras an salukara. Kaya natin pa siya dahon lanay natin nga diha na uy baga may da naman diha pantalan, may da di lugaw, may da maming di baga natirok na kunod yan mga karinderya. Di damo na ito na namamahaw diha na karinderya nga dito liwat ha kaluyo. Ito may da na liwat dito karinderya no unahan. Ala daw pa siya dahon naton. Ate, oy, good morning. Ate naman liwat diyan na kantin. Pinaora kantin mayada didi mayada pansit nga hinda mo pa. Labot lahan na pansit ngan kun ano pa pwede liwat diyan kape. Ngayon na din mga maghusay. Oh. Hello po, good morning, lovely oras. Good morning. Siring pa kung mamamahaw ka, magkakapit pa ka din lahat na Old Public Market diha oras ate. Mayada kantin, may da mga karenderya, may daliwat paralitan hina bugas. Ang ana din naman, oy naghihinaplos siya bagay iba mat kahaplos hining carrots nga natin naman liwat hina mahusay nga nagkakapi. Oh. Naipasyada kita nga diha unahan, di naman liwatan. Uy, nagkakagawas naman ini nga maghusay na secret. Oo. Kaladin ko ako nga nalabay. Kuno. Nga na din naman liwat kita na kantuhan na tikadto San Puli, di kono harane didihan na bakery.
Nga natin naman liwat kita hana pwesto ni Mana Marsing adi mayada halo-halo mayada mayada tiba mayada kape may kunano lano nga natin kita nato na mga isda hindi nga mapapalit ha merkado adi damo naman ini nganhin adi naman liwat hing gwapo natago oh. Nga natin naman liwat ang bangos girl oh. Adi damon mapipilian din nga mga isda to haluyo. Adi liwat. Ako na mapalit ka ni isura ko no paka din nila ha merkadohan oras. Adi natago. Oy. Adi mayada didi. Noos. Pagkadurdag ko padaman nga na dinaliwat ano sa kapalanggana nga Sap-sap. ayaw sa kapalanggana nga sapsap na di nga lato diri ang lato-lato ang lato-lato diri na oso pero ang lato osa lagi hapon di na maliwat ana mga paralitan atong mga manok o mga porcine items kuno kana din nagbubuka daniya ka hadiyero damon at pinsa. Anay pasyada naman kita kadihan mga gulay. Bagadamo man yan diyan mga gulay-gulay ano ha. Merkadohan na oras public market nganhan di naman hin na mahusay na atubangan kamera. Diliwat hinagpapahusay pa sigyan sudlay. Uy, di naman liwatan. An mahusay ini. Di damo. Ngan kun na adi ka mo ha public market. Adi kun kareg niyo magkape. Tidyala adi nga lingkuranan. Adi nga nakahuplag. Tohonahanan. Natimplahan kape ato yung mga nadahin na ala pasyada lang nagkita nga di kita natin anon mga mapapalit ha merkado anon mga utanon di na pa shout out hala daw shout out ko no di baga may mga oranges, mayada mangga, mayada naman liwat pinya, di ka nga din nga pinya ormok o di ka nga kalbiga nga pinya so kung karek ni mo magpinya yan na di daman mga pinya diti ha merkado. Kana din naman kita nato bang kita ngalihan harafihapan. Oy, hindi ka mahupay la ko no. Insugad hininga aga no. Adan harafihapan. Nganda mga salamat aton mga nakasuporta haton aton mga naka-follow. Labi na nga tunhan na nag-sisindhin mga stars para liwat kita padayon nga makapaghimuhin mga content nga makakalipay haton hagrayo tikang didiha Samar or tikang didiha Eastern Samar maupay nga aga.